updar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno. Relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN Patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Maray na ramrag kaninyong amin na welcome sa satuya pong programang Bicol Connection. Aldaw po kita ngunyan in Biyernes, Pitsa 5 kan bulan na Nobyembre taon 2021. Mairiban ang kita abot ng 11 o'clock in the morning. Sa pag-ulay-ulay ka napapanon na tema ngunyan na aldaw. Ana pag-resibi nin report tali sa satuyang Ace Reporter, Ace Announcer Philip Barasina. Sa lado technical, ang sakuyang partner digdi Engineer Felix Lagrimas. Sa opisina si Madam Kayla Ligacion. Yaon man si Rodel Cesar ang satuyang maskuladong PSG. Sa transmitter site, ang satuya duman na information officer si Jimmy Guanzon. Sa mga may kumpleanyo, happy birthday. Oy, palayogang ko daw ni na happy birthday and may gus na alkalde ka na banwaan ka na Baaw, Mayor Jeff Bisinio. Single pa, sagod sa ngunyan si Mayor Jeff. Igwa pati si punong barangay Milvin Barayoga, Station Manager kan RPNDCKI nin tigsik para sa kumpleanyo ni Mayor Jeff Bisinio. Garon after election si Kap Milvin Barayoga kan Sagrada Baaw next ABC President. Sabi niya sa iyang tigsik, napiritan sa nang tumigsik. Uli sa kumpleanyo kan alkalde ta na si Mayor Jeff. Sabi ka iba, iksido. Sabi ka iba, isnab. Masakit rapoon. Alagad sa matod sana, pasil siyang kausipon. Ana paginging alkalde, ama kabanwaan. Kanyang nagampanan, maski binabaye. Uya na iron-iron, alagad makusog pa sa turo kung pagsirbi sa tawo anapig usipan. Pitmalo. Totoo yan. Sabi ni dating Gob, dating kong LRB. Totoo yan. Mga programang pinag-i-implementar. Susog sa mandato, agpangangaipo katawo. Mga programang diri matatawaran kasimbagan kapandemyang tanguan na pirminaman na marurum-ruman. Nguwanta kanimong espesyal na aldaw, huli ka kumpleanyo mo kapit sa 5 aldaw na Biyernes. Today, ana mga taga-Baaw nagtutubod, naglalaom sa maimbud na buot na maspang miglapigot an alkalde tang mabuot sa karahayan kanabanwaan na pinaurog. Matindi maning tigsik ni future ABC President Kap Milvin Barayoga. Ansa mo yung gwapito asin na urago na station manager kan RPN. For ultimo, makakukunaman lugod kin kasalip. Anong man nakasalip? Abaka kaiba-iba sa buhay, ha? Katabang sa pagserbe, sagkod kaulid-ulid. Abaan ng naagom. Diri taklaon.
aradong kung nagtatama sambong pambira. No? Naram kong sambong bulong ini sa mga abo. Oy, Mayor Jeep Vicenyo, Kambaaw, happy birthday and may have many more birthdays to come. Mali sa ibong mga barangay official sa penginot ni Punong Barangay Melvin Barayoga, asin sa local government employees and local officials. Siyempre, si Vice Mayor Ling Malasarte, dahil man pwedeng dahil mag-greet sa morning happy birthday, di ba? Sa dati bagang kalinyada ni. Ngunya na sa ng 2022 election, mabakbakan ang dua. But anyway, magpakanton ka po, Mayor. Oy, si Mayor daw, binabayidaan eh. Aniro-hiro ka ni sa toro. Kung baga daog pa ang maskuladong lalaki. Kung na maskulado man na lalaki na kung nang iro-iro sa bao, ay, daog lang kang binabae. Naan na hiro-hiro sa pagservice sa publiko, daog pa toro. Yan. Sa may mga kumpleanyo man po, palayogan tamang ka morning, good morning, and happy listening. Noy, hanapa daw digdi no si live ta digdi. Noy, hanapa daw so Facebook live view tataan mga Facebook viewers ta magrita lamang. Oy, may barita baga na si dati daang Congressman Nonoy Andaya, iyo daan masabat. Sa hobi na Villaferte, planong mag-substitute kidating bukal Russell Bañez. Abangan ta November 15 ang ultimo aldaw kay ni. Ano po, abangan ta daw kung baga dahil pangkarayaan man ang dating congressman. Tanasaroan na baga ning daog ka nakaaging eleksyon ni last termer governor Migs Villaferte na aspiranting congressman sa diring kunada area, no? Anyway, ang titindogo ni aspirant Governor Luigi Villaferte kung ini sasabato ni Nonoy Nandaya, ang tindog kaning duwa. Sabi nga ni kan mga parabolang, baa na ngayang pakpak ngayon, ano? Maskulado baga pala ni si Luigi sa maurag pala niya ni magplatika. Mas malalim kaysa sa kanyang daddy at sa iyang tugang. Dahil lang kita ikanggot ni kung Elri sa kani gubmigs ta garo daog sinda kay ni sa pagplatika o pagtaram asin ang sustansya kan tinataram kani mas malalim, maurag asin talagang kayang-kaya na mag-serving gobernador kan probinsya po ng Camarines Sur. Kung sabi kan mga parabolang, ang titindogon talagang magayon, mestizo. Kung sa lalong panderbi ang tindog, ano? O ang titindogon man yan ni Andaya, mati pati ng kulay niya ta, nagparapalaag tato. Saka ikadua, puro baga kasusupgan man ang dinadara kani sa Kamsur. Sa kagulpi siyang pigpapara tutungok, as in pigpapara kukulgan ng mga ani ba dyan, igwang taga Kapitulyo, empleyado, kan si Isyo, garo saro to, sa ginuulok niya. Sulitis baga itong sarong security guard din sarong pribadong mulinuhan. Peg para kulhaban na naman, hanap-hanap, tagaro nasagi daan sa iyang mamanihong big bike o motorsiklo. Kaya sa kaanggutan na naman, hanap-hanap, asin garo gusto na naman na bontolon. An maka-aano po kayo ni, an makatitriste ka nita, maski itong nag-responding mga pulis. Itong saro baga duman, hiling-hiling sa video kung paano niya ituldang ang sarong nag-responding police. Nakasulot pating uniforme. O kundi ibarita ko ang Pili Municipal Police Station kaso sa iya, no?
Pigkasuan ining pong si dating congressman. Pero ang pinaka-advice ta dating congressman, maging mabuot lang kuta na siya, maging pasensyoso, magkaigwa ka ninapod the maximum tolerance. Ang mga isyu sa politika, mga tugang, normal ini sa tuyang nasyon, demokrasya, and sa mga tao man, sa pag-ehersisyo kan sa endang diretso sa pagpili sa eleksyon. Ang mga politiko, kita may freedom of choice kita eh. Kaya dapat ang mga nag-a-apply sa tuya, kumo sinda mga aplikante sa mga posisyon na sindang inahagad sa satuya na aprobaranta, dapat sa kwalifikasyones, pigihiling tapo, enot dapat maray ka sa kapwa mo. Dahil kanong ka dapat mangkulog, lalo na sa ordinaryong namamanawaan, lalo na sa mga kasaraditan. Amakon mong gwardya, gusto mong pang punitihon. Pulis ng aning pulis, itinuldang mo how much more. Ito pong mga saradit na mga namamanawaan na dahil mo ituldang, dahil mo isipan na kulgan. Nakakatakot ka po. Dahil kita dapat maging bayulente. Kung ikinakaorag man nindo, kan sa indong grupo oposisyon, an administrasyon kan mga Villaferte. Dahil siguro nasasapawan ka mo sa inda pong mga accomplishment, good performance, and kadakol na mga legacy sa pagpahiling kan sa indaman na sinseridad sa pagserbis sa publiko como leader, como public servant. Dapat arugo na lang nindo ang sa indang mga accomplishment. Ang sa indang tabang sa mga tao, nangurog na sa mga kasaraditan. Kundi nga nindo natatabangan, napapantayan, nasasabayan, kung puro lang panraraot, arog katong mga pangsasamsamdaanin mga lote o daga kan mga Villaferte na garo hearsay or fake news man ini. Ta sinimbag naman ini, sa kasasuanoy pa ini. Kung naan issue pag-uurlayan sa mga arog kayo ni garo mga century na ini. Asin na garo baga siglo na nakakaagi. Kaya dapat gayod, mag-irisyuhan lang kamo sa presenteng nangyayari. Tamasakit po, madaling maggasahot, pero masakit patunayan. Yan lang ang satuyang masasabi dyan. Pasil bagan na si Juan de la Cruz para abon. Napakapasil sabihin, asin napakapasil isahot. Pero, masakit man po patunayan. Di ba? Minalawas na garo pangraraot. Magin ang mga kasong planchar. Kan dati manabukal, batalya kan Camarines Sur, kidating Governor and incumbent Congressman El Villaferte, na sinasabing nangurakot kan pira kan kaban kan goberno probinsyal kan nakaaging panahon na siya ang gobernador, na sinasabing mga paggastos sa mga gasolina, dinismiss na po bagay ni, dahil daiman po napatunayan sa pagkakanigong korte. Kaya naguluwas, hearsay ang mga akusasyon. Maging kigubmigs, pigraraot, na kung ano-ano na sana, na sinasabing may mga sap-sap daang naayos, ining sa DSW ding ini. Pero, mayo man po ba ganindo napapatunayan ang sa indong mga pangsasahot. Magin ini pong pagparakontra nindo sa development and progreso kan Camarines Sur, dahil man nindo napapatunayan. Magin an pundo or an iconic Capitol building na nagayong-gayo ng pang world class na proyekto kan national government na itinatabang sa probinsya sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte, na magkaigwa lamang kitang pang world class, maging landmark, maging orgulyo kan probinsya ang iconic Capitol building, pigpapara kontra kung ano-anong mga sahot, nakadakol ko ng mga parauma ang nasagasaan
na dae binayaran o dae mambaga nindo napatunayan sa korte dahil ang ginibukan administrasyon kan Kapitolyo ngunyan. So mga nasagasaan ning kaning project na ini na para uma, pinagtawan ng pangani ning maistaran, tinan pang trabaho, tinan pang negosyo. Ginagamit lang po ang ibang kasaraditan ng mga parauma, magi ni Mayor Tam, Kanpili, na haros nagkukumahog na, nagwawala na, naguhuruba na ng bado. Sa tao kan tinampo, nakakasupog kung musarong ilihidong alkalde. Tama ba yan na dapat ang sarong ilihidong opisyal kan gobyerno? Maging modelo, maging pangarugan kan mga tao. Hangaan kamo. Ta kamo naghahagad sa naman kamo ning boto sa Samuya. Sabi nga ni dating presidente Ninoy Aquino, kayo ang boss ko. O, di ba? Dapat arogon nindo si Ninoy Aquino. Kayo ang boss ko. Okay, dapat ang mga tao, ang maging boss nindo, mga aplikante lang kamo eh. O ngunyan, malaban daan eh, may posibilidad na mag-substitute kay dating bukal Russell, Banyes. Ining sinunoy ng daya. Mayong kararayaan. Pinasukamang nabagang ni ka nakaaging eleksyon. Dinaog ning more than 5,000 na boto sa Rinconada ni Gubmigs Villaferte. Kaya nga ni si Gubmigs sa pagpadaba sa saiya kan mga taga Rinconada. Dawa sinasabi kan ibang dayuhan sa Rinconada, dayo sa Iriga. Alagad pinadangat kan mga taga Rinconada huli kan pagpadangat man kan na Gubmigs Villaferte sa mga taga Rinconada haros ginagadot po nin mga project asin man tabang, lalo na mga kasariditan, yaon ang sa indang programang edukasyon na gusto niya lambang pamilya igwa ki maging professional sa tabang kan sa indang Bao Community College. Tabang sa medical, sa mga nangangaipon ng tabang na mga pasyente, pamilya. Yaon ang medical assistance, yaon ang financial assistance na itinatao. Nagbugtak digdi. Kanina po na Kapuerte Medical Headquarters. Irinara nininda po sa tao ang serbisyo kang Kapitolyo. Na di kayang pantayan kanya ang pusalado kan oposisyon. Totoo yan. Tabako man yung harambugan. Dawa nga ni inuulang ka ibang oposisyon ang mga programang ini na haros minsan kinukontrapag da ipalaogon sa ibang barangay. Kana iba man nakaalyado kan oposisyon, pero pirit nindang pigdudulok ang serbisyo sa lambang pamilya. May health on the go, may medical mission, na ang probinsya ng Camarines Sur ang nakaprovide lang po sa hiling ko sa interong Bicol region. Nin diagnostic ban, libre ang laboratory test, libre ang consultation, may libreng bulong, may vitamins kung ano-ano pa. Natatabangan ang mga naghihilang niya itong mga kababayan. Yaon ang mga infrastructure project. Subasubahon nindo yan. Yaon ang panaonin mga pangkabuhayan, mga itik, sunod kuniho, para maging substitute kan pagkulang-kulang ning karning orig asin padagos na nagmamahal kan presyo kan karning orig dahil man kan importation man ini kan mga karne dahil kan na epekto kan African swine fever. Dakulon pong tabang sa totoo lang. Kaya sabi kaniba mas maray pala ang dayo, tamas nagpapadangat sa mga taga-Rinconada. Mas maray pa ngayang dayo tadakol ang naitatabang sa mga taga-Rinconada. Bako lang sa bilog na probinsya kang Camarines Sur. Aanuhon ta an puro pure pong taga-Rinconada kung daiman ninda kita
natatabangan. Lalo na sa satuyang emerhensiyang pangangaipo. Lalo na sa satuyang pangangaipuhan. Sa pagbuhay. Isipon na lang po nindo, sa syudad kan Iriga, 15,000 ang pigpahanap ni Gubmix Villaferte. Nagtitios na mga pamilya para bulan-bulan matawan po nintig sa 10 kilong bagas na iling nanindong tabang po yan. Dayang kaya kan oposisyon sa matuod sana, sa totoo lang. Apira po kayan, itong mga barangay officials na padakos naghahagad ding project, natatabangan. Itinatao po sa saindo. Kaya kung ingkaso sa hiling niya mo sinunoy liwat na malaban gobernor laban sa mga Villaferte, sige. Total aram kan publiko kung si Isay Antultol na aplikante sa to na baging gobernador na masirbi sa satuya na igwapong maray na attitude, karakter. Napapadangaton kita, dahil lamang kita nungka. Iisipan na kulgan pisikal, lalo ng mga saradit na mga tao. Itong papadangaton kita, pro-proteksyonan kita, kumo kita ang dapat na maging boss nindo. Na lesson learned, kung kamo ma-apply nin trabaho sa samuya, para kamo akseptaron, akuon, asin aprobaran ang sa indong application, magpahiling po tabi kamo nin karahayan. And you should be always act as a model. The way you talk, the way you act, na dapat po kamong hangaan, na mag-admire kami. Bakong ipasupog kami nindo sa laog, kan probinsya ng Camarines Sur, sa mga kabarumbaduhan, sa mga katarantaduhan, asin man sa kapasasawayan, dahil po kami ang gusto mi na magserbisa mo, na maging sarong public servant, ito talagang masirbi nintultol. Bako po itong kami ipapasupog sana. Kaya aram yang kan publiko, kung si Isay ang gusto ninda, dahil ining ehersisyo politikal, freedom of choice, dahil kita pwedeng diktahan man, dapat susog sa satuyang konsensya. Kaya kamong mga aplikante, lalo na, itong mga nag-a-apply sa to sa manibaybang posisyon sa gobyerno sa maabot na 2022 election, dapat magkaigwa ka mo nin maray na attitude, character, ang sa indong qualification, ang sa indong iladalan, ang sa indong morality. Dapat ipahiling nindong kamo nasa righteousness permi. Na ang sa indong moralidad sa royan sa paghihiling mi na mga employer nindo. Ang sa indong kredibilidad, lalo na itong mga parautang na ilulugmok kita sa utang, Sus Maria Josep. Kung an sa tuyang banwaan, an sa tuyang iniirukan, maibabaon sa utang. Tagabaad kita makapili nin leader na pagparautang sa ng pagparautang, ay papaano naman po kita. Garo kita kayo ni ang nasyon kan Pilipinas dahil kan pandemic, baka ngay abuto na ng trilyon. Ana maging utang, baka pumakol na mga sa 13 o 12 trilyones an sa tuyang maging utang sa paglaban kan pandemic. Pero may mga LGU na haros nababaon na po sa utang. Por Diyos ipuro santo, makairakman kan mga tao. Ano pang magiging development? Tabang nindo sa mga nagtitios, kung baon kita sa utang, puro na sa napambayad ang ira sa mga loan nindo sa mga bangko. Nakakahirak man. Dapat ang sarong integridad, kan sarong aplikante, na itong dahil lamang nagkaigwanin mancha
ang sa indang pangaran na dahil man lamang dapat na-inbuelto sa ano man ang mga anomalya, korupsyon, or dahil man lamang nag-isip na lukuhon ang mga taxpayer dahil kami na mga taxpayer ang nagpapabulos ng ganot para lang po igwa kaming ipang sweldo para sa sendo. Kaya dapat dahil kami na mga elektorado natatakot sa mga politiko. Kamo ang dapat magrespeto sa samoya asin kamo ang dapat makisuyo sa muya, daig kami dapat nindo na mga elektorado isipan na makulgan physical man o an samuyang mga buot. Para ang sendong aplikasyon sa muyang aprobaran na kamutugutan na kami pagserbihan. Bako tapagyaon na po sa pwesto, nahihiling ta na naluwas na ang mga kulor, bago na gali, pag mahagad buto, nagbubuot na. Pag nakaruluwas na, pati mga bodyguard, nauna mo man mga tiger look, na dahil na lamang pabugta ka ng paduta ng langaw ang sendang mga boss. Boss ba yan paghiling? Bakong servant, bakong leader. Aros pa sana, anibama na mga bangaw, nakatugdon lang sa likod kan na damulag, ang paghiling damulag naman, sa rupayan na mga buwisit. Uy, mas gusto ko daw mga politikong mayong mga bodyguard. Nabubuwisit ako magparamasid kan mga bodyguard na garo ng mga kasta, paghilingon man, sa rupaman yan. Daog lang kamukan na barkada kong politiko na solo lang, dayag. Minsan, itong driver niya lang kaibanan. Mayang mga bodyguard. Tanong man niya, Joey, ito bodyguard man kung mamanya kong kalaban. Ikadawa ngayon, mamang kong piga aabuso, mayo man niya kong inaapi, ano man niya ko ta, bit-bit ng kada ko la bodyguard. Di ba? Kundi, siguro, ani ba man, proteksyon ta kon takot. Taran po nito, minsan may mga politiko man na naaambos, pero okay lang. Pero basta ibang mga makuha nitong mga bodyguard itong bakong ang paggiling sa mga taong madulog sa bus ninda, daog pa itong gugulokon man. Hiniman niya kung ibang mga alalay man kan ibang politiko nagraya ng palapatakon man ta nag-uuyam naman kan mga hero-hero. Daog, papresidente kan Amerika, ang piga-aralalayan, ay ano na tayo. Okay, ayan po, ilingon ta. Kung talagang iniman si Nonoy makalusot taran po nindo, digdi pa lang sa ringkunada. Si Kung Sal Portono, campaign manager ni aspirant Vice Governor Sal Jr. Umakon mo yan. Digdi pa lang ang paghiro kan Portono na minasuporta kay Luigi Villaperte, kay Congressman, incoming Congressman Mix Villaperte, digdi pa lang sa ringkunada, digdi na naman sa pananamito ng kadaugan. O yan ang hiling-hiling na naman kan ibang mga political analyst. Kung manggana na naman siya naman sa dati niyang ginanahan, garon niyo repeat itself, history repeat itself. Ay naku, inda. Pero kalayaan man lang kan lambang saro kung anong gusto nindang dadalaganan o applyan sa satuya ng mga butante. Di ba? Pero, ay dapat, kamo na mga aplikante, magpailing kamo ng karahayan, bakong kasusupgan, iyon na nga niyan, inot ang morality, credibility, integrity, kwalifikasyones sa sendong edukasyon, kung kamo kapable. Dahil nakita kitong araw kan mga nagkakandidatong senador. Porke sikat, artista, porke sikat sa sports,
binuburuto ta o kaya alo na nangyayari sa toya. Tigngiritan kita kan ibang nasyon. Kaya dapat man kung may ma-apply sa toyang presidente di piliun taman itong presidenting ekonomista. Number 1, taruuruan ekonomiya ta. O pandua, kung pwede nga ni itong abogado na may aram sa lay, dahil pagparalukuhong kan ibang mga nakapalibot sa saya. Pantulo, dapat fluent sa English. Takon may debate ang mga presidente sa manibabang nasyon, o makipag-bakbakan man, makipag-debate man, di ba? As in, makapaliwanag kan sa indaman na side. O, dapat nga ni degree, holder. So mga naggraduar na valedictorian, salutatorian, dalagang iyan ang saro sa pigihiling ta. Saka ang pagkatao niya. Mapagkakatiwalaan ta daw, tabaka man kita ilugmok man. Dapat itong maibangon kita ang sa tuya pong ekonomiya. O pandawa, dapat makijus sa kamakatao ang piliun ta. Sa kabako na itong paramuda. Takong paramuda inda. Pati mga aking nakakadag. Sabi ko itong padi ko, na daw ngayon ko pa din nagdadalan ngayon mga speech ngayon mga politikong sigan murudat at pati nga aki ko. Tatao na ngayon magmuda. O bad influence baga ngayon. O tama man. Saka itong bakong parautang na sige sa ng isip mag-loan, loan dito, loan doon. O, pag-abot ng oras, paano na kita? Kung puro na sana bayaran sa kalulon, makahirak man kan masunod na mga ma-administrar. Kan sarong banwaan o munisipyo man, o syudad o probinsya, or nasyon. Kung baraon-baon na kita sa kauutang kan mga nagka-early tang mga naging opisyal. Kasi ang pagbabasol po sa huri. Saka dapat daita ipabakalan sa tuyang buto. Kung manauman sindaning pira, kwarta, di bulsata. Total ang buto ta sa balota. Susog sa tuyang konsensya dapat. Di ba? O ano man kayo kung manaraw sinding pira, iburol sa taman. Basta, dahil magpili kita, ito talagang ma-vice president. O dapat ang mga vice president lamang na ibugtak man dyan. Itong knowledgeable, may expertise man sa lay. As in, karapat dapat man. O sa mga senador, ano man ang gigiribong ka ni kung an edukasyon kayo niyo, dahil man taratao hamaning mga lay. Mapararalabot lang, baka ralabuton lang kan mga lubot kan mga ini, mga tukawan sa Senado. Kaya dapat ang piliun tama na senador. Ito talagang kwalipikado. May aram sa batas or sa ley. Maray sa deliberasyon. Dahil itong nagpaparasangot-sangot. Ayan na tayo minsan may natarampa dyan na senador. Ako ngayon matagalog lang. At Tagalog na lang nga ni. Tadayo ngayon ko totoo mag-English. Tadayo man ngayon ko nakatapos sa kuleyo. High school graduate lang gayo or igwaman na vocational course. Dahil sa kasikatan, popularity, nangganang senador. Ako ngayon matagalog na lang. At nagtatagalog na lang nga ni. Nagkasarabit pa, buisit. O sa congressman na naman. O dapat pili untang congressman arog kay Kung Sal Portuno. Nagpahiling ning orgulyo sa mga Bicolano. Tano? Dahil ini award outstanding kumbaga sa perfect attendance. Si Kung Sal Portuno kan paano na siya congressman pa. Tinaang kita ning maray na performance. Orgulyo tayan. Saka itong mga batas na ipinasar niya, panbihira, di kalidad. Ama kon mong kapitan, pwede na magpasumpa sa ilihidong congressman. Dako lang ang bagang bagay ninyo. Punong barangay ka, pasumpaong kang ilihido kang presidente. Iyan ang saro sa batas na ipinasar ni dating Kung Sal Portuno. Kaya ako saludo ako kay Kung Sal. Uy, dapat araw kayo ng piliyon tang congressman. Kaya ang pigi-endorso niya na pigihiling niyang may talento, may kakayahan na magsilbi, magpadagos kan sa indang mga legacy. Pigiling niyang mas maging progresibo ang ringkunada. O gub mix Villaperte. O yun na yan ang sa iyang susuportaran.
Aber daw ta, receive yung tama ng report, tali ki karundang Philip Barasina sa satoyang ace announcer, ace reporter. O yan. Bicol Connection Report. Lip, maray na ramrag ka mo, ilaog mo. Lip, ilaog mo na. Salamat, Tabi Ay, Karandang pangyayari. Joey. Good morning sa mga parantabay niya to. Good morning man, sa imo. Ano na? Dahil pa talaga nababaguan na interference perimeter. Kan? Kan na rin. Kan IP. Nag-ano pa manggayag, sasagiw-siw. Nagsasagiw-siw pa ba ka sa monitor mo man? Yo, hori bagaan boses ko. Pero Dahil man? indigenous people. Dahil man, okay man. Okay man. Q5, mambaga. You are coming here loud and clear. Q5, 5-5. Kung ano, 5-5. 4x4, pang off-road yan. Pang off-road ni Senior Roger Pera, ang campaign manager ni birthday celebrant Mayor Jeep Vicenio Canbao. Yan. Happy birthday kay Mayor Jeff Vicenio. So yan ba? Oy, si Vice Mayor Ling Malasarte da, kadakol bagang bakery ni, tas iking panaong cake. Baka padaran man lamang cake si Mayor Jeff. Una ko si Kunyan, Konsyal Edwin Bidural. Tayo bagan may bakery. Ay, kung kakompetensya na ni ni Vice Mayor, ako naman ng bakery si Vice Mayor, si ngaling panregalo da ang cake sa may birthday. Baka man yan maraos. Bako man talagang may cake kama pa? daw celebrity ka makaresibi ka ng cake. Di mo Mabis ang iribahan. Daw magkaralaban sa politika. Pag-abot sa mga bagay na magbarakada. Good morning man kay Konsyal Bin Blanquera kan Panuanin Bao. Oy, si Kagawad Ben Blanquera, kaysa siya nakalinyada. Kaysa nakalinyada si Kagawad Blanquera. Vice Mayor Liling Malasarte. Ay, maskulado ning Kagawad na ini. Garo si antitindogo niya baga itong buksigirong si Oo, talagang si Ali. Ali ito. O si Arnold Tyson. Schwarzenegger. Garo si Tyson. Mike Tyson ang titindogong kanawa ka ni. Perming nakabukaan kung sa manok, perming nakabukaan pakpak na garo, perming pati lalayog asin isa salpak. Pinaghahanap ko tabi ngunyan. Oh. Ano? Kana naman may katahid ka na naman dyan na siging pangiti. Mga ngod. Oh. Hay daw si mga ngod kunyan. Oh. Tano? Yung sa mga ngod, pighanap ko ngunyan kung saan ang grupo. Tano, makikipamista or makikibirthday? Kasosma, nakapila. Bigdiki Councilor Sane Maestrado. Ay, kadakol baga pirming mga, ano dyan, mga ngodtang itom or mga, ano to? Mga ngodtang, ano yung tapirming, kadakol bisita siyang mga IPs, indigenous people. Ano yung ano ang yaong kit? Konsyel Sane Maestrado, tentiro nagpipirila dyan ang mga itom, natugang ta, or IPs. Lip. Mamis da kaya ang kapi. Konsyal Kaya daw. Sane Maestrado Kanirga. Ano yan itong kaping nakakaano? Nakakapakusog? Kunyan, itong kaping natural na. Natural sana. Automatic ang kape pala ni Aspirant Vice Mayor Sane Maestrado. Oo, yan na. Isa pang halo yan na tinapay.
Interviewado ang nagpapashare sa iya kung ano ang tuyo ng tig. Interviewado. At saka ka na magkakantinapay, ta nga rig diretso Mayo report na mo. baga karon dang jaw, itaw to na. Mayo na. Mayo Ubus na. taud to na. Gabos na naresitahan. Ano man sa mga pasyente, happy. Gabos man Tapos naresitahan. na nakainom ng kape, nakakakantinapay. Ay, talagang pitmalo talaga man si Consul Sani, ha? Pero igwa pala sindang special session na sangguniang panlungsod kanirga ngunya na pagkahapon. Tano man, Birnes, igwang special session, para sa ano yan? Para sa ano da yung session na yan, sinasabi mong special Pero session? yun so pangapuda ni Consul Rosorol po na magkaiguanin na special session na sangguniang panlungsod kanirga dapit duman sa pagpalangkaw ni na pamasahe sa mga tri-mobile operators and drivers digdi sa siyudad kanirga. Ay. Tano, may inuhurot ang Tapos itong manunungod sa budget. para sa taon 2022. Oo. Okay. Dire-diretso anong report mo, nabibitin man ako sa mo si kain kakantinapay. Manunungod baga sa pagpapalangkaw. Sige, labo-labo na. Kakasige kang kakantinapay. Sarin tinapay na yan. Labo-labo na. Pamasahe, Yan. pinaghurot kan mga asosasyon na tri-mobile digdi sa siyudad kanirga na ibalik itong dating pamasahe kan panahon ni lockdown. Kaya yan na saro sa pag-uurulayan ngunyan sa gigibuo na special session kana sangguniang panlungsod kana iriga. Ano si Kagawad Rosorol po dahil na dagos itong gama-gamang mag-privilege speech sa sanggunian sa regular session? Dahil na dagos so privilege speech. Kunya na baga ito pinag-urulayan kaya sa sangguniang panlungsod kan iriga itong dapit sa butlers tax na ikunya na lang ito sa committee. Committee level kana sangguniang panlungsod kan iriga kung dahil na pwedeng ipag-labi dyan sa sesyon regular kana sangguniang panlungsod. Sige. Ani babaga nagsabi na kaipuhan man talaga na buffer stocks na pinagahagad ka na Casoreco 3 na 20 pesos sa kada konsumidores na kuryente digdi sa Rinconada area na gusto subot makabawi ang Casoreco 3 kan mga panahon na nagkaiguanin mga kalamidad digdi sa tuyang lugar kaipuhan man nindanin pundo. Okay. Tangani subot na pundong yan gamiton para sa mga pagpapakarhay kan linya kan Casoreco 3 sa maintenance kan kooperatiba. Okay. Napagparalatang sounds kang report mo. Labo-labo. Halidigi sa Takoyang location ini man si Philip Barasena, RPN Radyo Ronda. Salamat karon ng Philip kan dagdag na report, special session kan sanggunian na panglong sod dyan po. Ali sa impormasyon kay majority floor leader Consul Sani Maestrado. Ano ning mga nag-text digdi? Ito kayong privilege speech ba ganyan? Ano dahil nadagos? May nagkukontra kaya ning planong kolektahan kan Casoreco 3 ang mga konsumidor nin kuryente ning 20 pesos kada bulan na maging
reserve fund or buffer funds. Takon may kalamidad, magkadirestroso na naman ang poste, transformer, ako kitang mabubot-bot ng kwarta para gamiton. Narurugado man da sinda sa utang. Igwaman ko ta ng mga ayuda da ang gobyerno nasyonal na mga linemen, pero itong mga materialis in form of loans. Pero kung may instant buy fund ko, no, hali sa boro 20 pesos na kukuliktahon sa kada membro konsumidor kang kasuray ko, di makakatipon nga sa laog ng tulong taon. Hindi kung tulong taon ito. Idol, pareho yan na Texas andoa, andaya sa Villaferte. Kaya lang, ansaro, maisog sa tao. Bako sa manok, garo Texas kawali, masiram sa tapayas. Garo tinula, ano? Ayaw mananggad. Reaksyon ni Karundang Joter Tersinyo sa napapabaritang luluwas ngo niya na masubstitute si Andaya kay Russell Bañez for governor. Ang malaban Luigi Villaferte versus Rolando Andaya. Ilingon ta. O ta ang komentaryo digdi, ang opinion digdi yo, pareho man yan Texas. Kung sa manok, kung sa parabulang. Ang saro lang da kaya maisog sa tao, bako sa manok. Tayo bagang manok na nanalpak talaga ng tao. Igwa nga ning parabulang na pag sinalpak ang kakan manok na may tari, itong may bulang, itong may tarom. Ayun, tiro bagang rologad. Pero ang ibang manok maisog sa kapwa manok, yan ang maray. Pero itong saro na kandidatong for governor, mabuoton da sa tao, matinao-tao pa sa tao. Yan, malambing pa da sa mga tao. Ang saro da agaro, Texas kawali, masiram da sa tapayas. Naram ko kay enter, kung bakong tinulan, putahe kaya no, ang luto. Ginutaan na may tapayas. Ang kandidato gabos yan madudunong, sabi ni Joter Tersinyo. Ang problema, ang ibang botante, patal, tunto, pada. Uy, pasensya na ka mo sa mga reaksyon na nikan sa tuyang mga texter, sabi ko na nga ni, nasa sa tuya po kaya ang pag-aprobar sa mga nag-aspirar. Oy, good morning kay Pading Peter Insisa, ang media bureau chief ni Congressman Joey Sarti Salceda kan Second District of Albay. Naka-watching sa tuya, Sir man, good morning kay Congressman Joey Sarti Salceda, sa Albay, ganador man ini si Congressman Joey Sarti Salceda, ganador ini, garumayo pa lamang ning record na dinaog dyan sa Partikan Albay. Pirang termino sa congressman sa Tercer Distrito, naging governor, kung pirang termino naging congressman sa Segundo Distrito, kaya saro man sa pigahangaan tama daw nagganador dyan na politiko sa Albay, iyon na ni si Congressman Joey Salceda, tabuy na sa iyang media bureau chief na si paring Peter Insisa. Good morning sa inyo dyan sa mga taga-Albay. Oy, good morning man sa wawatching sa tuyang programa si Jimmy Prestado Bongais. Sharing man si Pretty Boy Villa Gomez, Joe, ang puso mo is sina. Agarom, ining isinang ini, pag nakakabasa daw ako ni paring Pretty Boy Villa Gomez kan Santa Cruz, Iriga, and San Francisco. Ay, good morning sa magandang may bahay niya, si Mrs. Villa Gomez, nag-antabay man permi. May tindahan sinda. Minsan naka-face mask ako, naka-helmet, may binakala kong dulce. Bakal po niya ako, Ma'am Dulce. May grocery sinda dyan. Garo nga,
sir, ang boses ka tong announcer na pigpaparadangog mi ngayon ni Agum. Tano po niya ako, nagdadangog ka mo sa radyo. Iyo, pero mi kami nakadangog. Oh. Iyan nga bagaw, RPNDCK, ayan. O, ang nagpuprograma baga nga dyan. O, inadadangog mo ngayon. Niya ako, iyan o, si Kagawad Ilma Dili Magaspi. O, RPN nga yan. Pero mi ang boses mo ngayon, sir. Kabusis daw nga katong pigpaparadangog ngayon ni Agum. Ito nga yung Joey Lim. Ay, niya, kabusis ko lang to. Pagluwas ni Paring Pretty Boy. Mahasi nga Joey Lim. Ika ba nga ito? O kaya, palayugan ko ng good morning and mag-agom. Siya pati, pamangkin siya ni dating konsyal Rufino Villa Gomez. Ki Tata Pino, maray naramrag ka ni mo, Tata Pino. Tayo ni, para dangog taman ni si Tata Pino. Ining isi na garo ni ang kasumpay ka ni busy na. Pag nakakabata akong isi. Sunod niya ako kayo busy na. Ano? Oy, good morning ki Dawa Turog agko ki Porog. Ay, agko ki Porog. Joke lang yan ni Gubmigs. Dawa Turog pwedeng gisungon sa ngaran ng pagservice sa publiko. Also watching. Sharing man ki Mary, good morning. Si Vincent Albay Salva, good morning. Also watching. Si Hermanang Maureen Midroso, good morning po Kuya Joe and to all the staff of RPN. Happy first Friday po to all of us. Okay, thank you. Si Hermanang Monica Piriki also watching. Regards da sa gabos niyang mga Facebook friends. Yan. Si Mary Grace Fines also watching. Hello po. Padiko, sabi niya. Oy, Madi. Salamat na maray. Uy, first time na watching ang sa kuyang Madi. Ano? O, kaya palayogan ko maning good morning. Saka sa inaanak ko ki baby girl. Baby girl. Good morning. Ayan. Paring doon, good morning. Uy, bilib man ako padi ki Madi, nagwawatching man pala, no? Habang nagbabiyahe pa Capitol ni Padi mo, doon, nag-watching kami. Ay, nag-watch. Iyo, tama, nag-watching. Kipadi mo. Ay, good morning, pading doon, oy. Ang pag-drive, luway-luway lang padi ko, kaibanan kayo doon mga igin. Ayan, ki Baby Queen, ki Baby Mary, ki Baby Girl, ki Bilab. Ayan, ang panganay ninda, si Bilab. Dahil mo na ako pagparaapo doon man niya, Tito Joey, Baby Lab, 9 years old na nga ako, o tanto, 12 years old yan. Iyo pa ilo niya ako, bako ka na pala niya akong baby, bilab na lang. Ayan nga niya. Saka si siyempre yan, pinaka-bright, pinaka-madunong, baby bait, yan. Good morning. Uy, Madi, salamat sa pag-watching tabi, ano. Bueno, ilog ta daw na ng mga hanap buhay ta. May nag-text pala. So, bago pa. Basahan ko daw, lugod ngo na ng text sa to, yan, Sabi ni, mention ko pa di, ang pangaran mo sa on-air, ayun nag-text. Ini po kaya, gustong apudan po ang atensyon kan management kan Prime Water sa Iriga City. Ang sabi niya digdi sa text, good day, Padi, pakitapik po sa programa mo, tungkol sa Iriga Water District or Prime Water na wala na naman po tubig dito sa Barangay Santo Domingo, Iriga at katabi pa sigurong barangay. Kanina pa po alas 6 po ng umaga, ito ba ang sinasabi pag na-privado na privatize na, gaganda ang serbisyo? Kabaliktaran po, malinaw na binabalik lang kita kaini na mga taga-Iriga. Pero na tumaas ang bayarin dulot ng maraming dinadagdag at may 12% pang VAT na ipinasa sa atin. Kaya gising Iriga, Prime Water sa serbisyo nyong Abi ba kadi? Ay nagupalpak na tulad ng inyong big boss na si Senadora. Senadora, yan o na yan. Ikapatid iyo ang dahilan. Kanaros nag-iiribing sektor nin mga parauma.
huli kan rice tarifications law na isa imong ipinagpasar. Na mga para umatayin tiro nag-aagrangay ta barato an bakal lin paroy senda. Kaya an iba, pinapabarakal na sana ang daga para gibuhon gayud na subdivision kay ning senadora man ay arog da ka ni kag dunong an senadora garo pandar isip man gayud. Uy, pero masakit man po yan. Amakon mo yan na 12% value added tax, ipinasa sa customer kan na prime water. Okay lang po kuta na yan, sabi kan iba. Kung ang sa endong serbisyo, talagang mas satisfied to customers, to satisfied customers wants, or customer wants, o dapat po gayod ang sa endong serbisyo, pakarayon man talaga. Ako nga niyo, prangka akong nagtatara, mabuo na ako mag-inom tubig, hali sa gripo. Takon magirumduman nindukan mga nakaaging taon, kan baguan pa lang kamo na magmanihar. Nagburugrit po, tabi ako, sorry, kung nakataram ako ning bastos. Nagruloy ako, haros gusto ko na magpa-confine sa ospital, nagdiarrhea ako eh. Ang gusto ta po, itong kalidad, tubig na inumon, nadudubli na kita eh. Siyempre, mabakal ka pa ng mineral, kinontainer sa mga tindahan ng mineral water. Kaya dubli-dubli po ang gastos tata. Ako, narayaan ako, abon akong burok-burok pantula ako saka aral dat an sa kuyang butlo, kababalik-balik sa comfort room. Iuman sana po, nagpasa ka mo sa mo na mga member consumer. Nin 12% value added tax, pakarayon man tabi nindo ang sendong service, dahil nga na ning nagreklamo na naman na mga customer nindo. Pero kami, tabako man kaming mga ingrato, tatawa man kami magtaon na ng utang na buot sa former Iriga City Water District. Dayaon dyan ang sakuyang padihon, mabuot na general manager. Matinabang ini, sa totoo lang. Reliyoso pati ini, saka matinabang sa mga member consumer, saka sa mga taga-Iriga. Si General Manager, former City Councilor, Luboy Corporal. Ako nagpapasalamat ako sa imo pa di, saka ki Engineer Amirarisa, ta kami, sa partikan pa rin na perpetual help, abang kusog po kan bulos kan tubig. Kaya igual lang po gayon nagkapirang barangay na napapaha kan sa endong serbisyo ng tubig. Dapat gayon, di ko kita dyan ng PIO na pwede man magpa-interview sa mo sa radyo to disseminate kung may project ka mong pigagigibo, kung may pigre-repair ka mo dyan, kung may tubong pigi-irahay, kung tano tamayong supply ng tubig ang barangay Santo Domingo, kan syudad kan Iriga. Taarog ka yung anggot na po ang mga member consumer, nagkukuraw na pong paha na sinda. Paha na po sinda kan sa endo pong serbisyo. Sabi nga ni digdikan sa ropa nag-text, Hoy! Tubig! Ano ba yan, Iriga Prime Water? Ito ba ang ipinangako ninyo? Magandang serbisyo? Maganda pa, noong time na hindi pa kayo ang nagpapalakad ng water district namin sa Iriga. Ito kaya nakasira dito yung mga Joro joint venture na ito, na hindi man lang pinigilan ng ating mga local officials, na hindi man lamang pinigilan ng ating mga board of directors. Kasi ito pala ang mapapala natin, dagdag sa bayaran buwan-buwan, at tingnan nyo na, nadagdagan patuloy yung ating binabayaran monthly, di ba? Kaya ano ba itong nangyayari ngayon, water district sa inyo? Kanina pa daw, before 6 o'clock ng umaga, wala pa rin silang tubig sa Santo Domingo. Pakitanong po, Idol Joey, pwede bang kontakin natin ang Prime Water? Noy? Sabihin mo yung Prime Water, mag-interview tayo sa kanila. Kasi nagreklamo na kami itong mga member consumer, concessionaires nila dyan sa Barangay Santo Domingo, hanggang ngayon daw wala pa rin tubig. Pakitanong naman po, Idol Joey, na pinakamagaling at idol namin sa broadcast media. Hope na ma-interview mo ang office ng Prime Water. Thank you. Oy, opo, pinapakonta ko na po. Ay, good morning pala dyan kay paring Edda Ulyeres.
Nag-text man si paring Ed, Padi, aantabay ngayon ko kanimo. Ay, salamat Padi ko. Ay, salamat na maray sa mga nagtitiwala man sa to. Oy, si paring Pretty Boy Villa Gomez. Minsan nagkaulay-ulay kami. Irak man daw ngayon, Joey, kaining mga yaon sa PNR, gilid kan na mga pirokaril, release country na kay restar, ano? Tanungan niya ako, Padi. May barita baga ngayang, baad ngayon ma-damage na naman, pahalion sinda igwang project ang sa tuyang gobyerno. Na pakarayon daan serbisyo kan PNR. Ang gusto ba niya o kang PNR, itong street sa ng tinampo or release from Manila to Bicol, vice versa. Ay gulpi ngayon or harong na pwede ng maradas. Kaya hirak man ngayon. Pero niya kung may apelasyon si Gubmigs, na itong planong paralayaso na mga squatter, dahil naman na paharali unta bayo man sindang malilipatan. Kundi nagkaulay-ulay kami kan iba kong mga barkada. Ano daw nga Joey kun an mga gilid na ini kan release kan train gibuho ng gamito ng tinampo sa mga bihikulo as alternative road. Nya kung may punto man di obligado pala niya akong paharalion sa mga nakairista. Yung ita, di ba dyan, nagpaparadirilin siya sa naman. At ang ipagkasadiri, ang daga kang PNR, igwa nga dyan nangungulikta ng rental. May may mga nakikitransaksyon niya dyan na pinapabakal ang rights. Kaya dapat nga ngayon, ma-interview man nga nindo ang general manager kang PNR kung napapasay ng rental or pagbinta ng rights. Ay, pala niya ako, ano ba pati niya akong harong sa gilid kan mga pirokarel, konkreto na. Garo baga itong mayo ng garabutan kan sa indang mga harong. Samantala ngayon ang iba, dahil basta-basta dyan makapwisto, igwa nga dyan nagmamarayor-mayor. Pero ngayon kung ini, gamito na kang gobyerno nasyonal, mandohan na kang gobyerno nasyonal o kang presidente, ang gilid kan mga pirokarel, paharali o na ngayon talaga dyan ang mga naka-squat dyan, o di gibo ng tinampo, simintoho na yan as alternative road. O di nga nga sa area, kulang man kita ng alternative road. Sabi nga ni kan ibang mga kandidatong mayor, arog ki mayor, aspirant mayor Exoliba, ang street na dadigding mayor, tolo-tolo. O dahil nadagdagan lamang ng pangaran ng street. O bo sabi hanggang dyan na sanaan sa to yung improvement development. JP Rizal Street, Ortigas Street, Alpilor Street, tuloy yan ngunyan, dapat nadagdagan man lamang sa kahaluyan. Dahil kulang kita, nagugurumok na ang bulos kan trapiko, ang mga release ngayang ang mga gilid na ini kan release na inarestara na ngayon, gibuho na niyong mga simentado, konkretong tinampo, para nga buwilo ang mga motorista. Sa bagay niya ako, magayong bagay na babiyahe kay guwaman sa tahaw nindong tren na nagbabiyaya Pwede man, magayon niya akong ideya yan. Kaya, magayon man pong ideya yan. Kasi inot na inot nga yan, ano man ang income kang gobyerno, sa mga naka-star na harong o pamilya sa gilid kan release kan train, maringay ko nagbabayad sinda kan pagpagibo ng harong ninda sa mga syudad o sa mga munisipyo. Taano man nga yan. Nyako. O ako ngayon nagpaharong pa di. Siningil ngayon ko kang gobyerno. O sa pagpagibo ko ngayon ng harong, nagbayad ngayon ko sa gobyerno. Ay yun niya ako sinda ngayon nagpaparong, ngayon sinisingil man lamang ngayon sinda kang gobyerno. Na sinda nagpapaharong dyan. Ngayon may mga plano man ngayon sinda pag nag-a-apply ng kuryente. Siyempre ngayon kung ma-apply ka sa Kasureko agadang ka ng plano kan siyarong mo. Permit hali sa engineering office. O ito ko nagbayad ka ngaya. Dapat nga nag-i-income man sa indang gobyerno, puro lang baga ngayon sinda garo palibre. Paano man nga so iba, na mga nagbabayad lugod ngayon ng buwis, asin kinokolektahan ng buwis, iyo palugod ngayon mayong ayuda. Sa niya akong paagi, tadayin man nagkaigwang ayuda. O ilingon mo na naman nga, Joey, ang mga miyembro kan for peace. Ayaw niya itong pamilyang Pantawid pamilya, Pilipinong
nagkakatarabangan kang gobyerno, nagaro pensyonado. O ngunya ko, ngunya, ano nga ko nangyari? O yan nga, dahil lang gayo ngayon nagkakaltasan ng buwistat, sabi nga, mayong mga trabaho, kami nga Joey na may mga trabaho, automatic kinakaltasan ang sweldo mi. Pag nagsisildo bagang ngaya kami, perming may kaltas na sana. Garo ining ano pala niya ako, garo pala niya kung sa value added tax. May buwis baga ngaya kami. Oh. Napikakaltasan mo, kaya automatic nga taxpayer ngaya kami. Ini man lugod ngaya, asa ng maray, ang ibang membro kan purpose, bako man ngayong gabos. Pero, ano daw ngaya kung ang budget o pundong ini, kan gobyerno nasyonal, para ngaya, ubos kung ubos, gabos kung gabos, mabinipisyaran. Tani ba nga dyan, nag-iinugak na. Nagpapara, dahil nabo na nga pating magtrabaho ta, ay kuman niya kaming pensyon sa purpose. Ano ba nga dyan, sige lang turong it. An iba nga dyan na sige lang pa at inom-inom ni na purog. Paano man nga kami na mga talagang kinakaltasan o taxpayer na dahil man lamang nga yan natataaning ayuda o subsidiya. Maringa ni mga chopper, operator and drivers kan mga pampubliko ta planong matawanan ng subsidiya kan gobyerno. Kami nga mga taxpayer, dapat nga para makaigwaman ubos kong gabos ng benepisyo hali sa gobyerno. Ano daw kung ang budget para nga sa purpose, halion, as in i-divert sa mga programa, sa mga ospital, sa salud, lalo nang may pandemic kaya kita, saka sa agrikultura, as in iba pa, sa salud, programa sa salud, as in sa edukasyon. Lalo ngayon niya na kadipisil baga ngaya, kan sa tuyang pag-iro-iro, pagbuhay. Para ngayon gabos, matawanan ng benepisyo. Sa opinion po ngayon kan sa tuyang parantabay mga tugang, ano man ang sendong opinion. Aber daw, tagaro nagbabalik. Si karon ng Philip Barasena sa sayang dugang na mga report. Bicol Connection Report. Lip, maray na ramrag ka ni Mugiraray. Lauga na tulos. Ilaog mo na. Uno na. Salamat. Ay, salamat. Giraray tabi karon ng Joey. Uno na. Nawawara-wara ka baga. Ngaro araw gini ka na second dose. Kaya mapa second dose. Halawi kung baga na sila. Karon ng Joey. Digdi sa City Hall ka na pinatkan irga. Digdi sa triads. Triad, o. Nagluluwas na bareta patingon yan. Isusunod naman na itong bolster shot. Kaya po dahil lang mabulsay. Bolster o booster? Sa manok ang booster, ano? Like na, pag tinamaan ka na bolster. Bolster. Sa manok yan. O ngunyan. Ano lang mangyayari na? Itong 12 anyos, okay na. Kaya inject to yan sa manok, luwan pa kayo pandirdi. Oo, itong mga 12 anyos, 17 anyos, pwede nang bakunahan sa Erika. Mayo baga ako digding na hilingan na yaon digdi sa mga 18